Nkauj no ua tas tsis yooj yim, nyob rau Xeev Khuam ces nws tau thib ib. Ho nws yog tus keej tshaj plaws nyob rau lub zos Xeev Khuam. Lub no khaws khib nyiab, khib nyiab dag tsis dag na. Khib nyiab ces Hmoob hu cas na? Los, khib nyiab ces Hmoob hu tias khoom seem yog. Khaws dag dag peb tsib leeg xyov. Ib leeg no hluas nkauj Nplog na, ib leeg no hluas nkauj Nplog, plaub yog txiv neej. Khaws khib nyiab dag dag xyov. Khaws rau no khaws kom tag nrho. Ua vaj loog nyeeg no thiab xyov. Ces nyoo nyoo lawv pab no tsis tau nyoo mas kuv nyoo na. Tsis tau dig kiag li. Sab kawg nkaus li. Tsawg tsawg leej ho khaws ntau ntau yuav cas. Tus no yog nkauj Hmoob Xeev Khuam, tsis yog nkauj Hmoob Xeev Khuam, nkauj Nplog Xeev Khuam. Nkauj Nplog Xeev Khuam, tus no yog nkauj Nplog dab tsi tsis paub li. Pab no nquag kawg, kuv ces kuv kees kees ces kuv tuav no thaij lawv ua hauj lwm. Nquag kawg no, nkauj Nplog Xeev Khuam. Tag nrho lub hnyav no tso peb tsib leeg ua. Nkauj Nplog Xeev Khuam no ces khiav thiab. Tshuav peb mus ntau leej xyov nyoo li thiab. Coj peb los khaws tsis deb tus no tag npaum thiab xyov tiag. Khaws khib nyiab tag, no cov los zaum no nrog hluas nkauj Nplog ua dag los yom? Nrog hluas nkauj Nplog ua dag los? Nrog hluas nkauj Nplog ua dag. Swb thiab ces txhais tau tias ua tiag tiag. Tseem swb hluas nkauj ces tsis paub tham li yom. Saib mus saib ib pliag saib leej twg yeej. Nkauj no ua tas tsis yooj yim, nyob rau Xeev Khuam ces nws tau thib ib. Ho nws yog tus keej tshaj plaws nyob rau lub zos Xeev Khuam. Thaum pom no ua ruam ruam thiab paub ua li ntshe swb nkauj Nplog. Mas lawv muab de cuag dag. Ua tiag, ua tiag tiag no kuv nyoo lawm. Tsis no yog siab nws nkauj lawm. Tsis tshaj li yog. Ob plaub rau yim kaum lub, nkauj tag tsov, kaum tag lub ntau ntau yog ces swb na. Ces swb tsis ua li na. Nkauj keej, nkauj keej dag na. Nws keej tshaj plaws nyob rau hauv Vias no, tus no keej tshaj plaws nyob Xeev Khuam, tus no keej tshaj plaws nyob rau Xeev Koos na. Koj tib lub no mas noj tsis tag, swb ua tsis ua.